تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Alhamdulillah, yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Camat Kecamatan Belawa, yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Haji Husain Saide bersama keluarga, yang saya hormati dan saya muliakan Ayahanda Ketua Gemantik, yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Kepala Desa, Bapak Lurah, yang saya hormati dan saya muliakan para guru-gurutta, alim ulama, bapak-bapak, ibu-ibu, anak-anakku semuanya yang insya Allah kita semuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan atas hadirat Ilahi Rabbi, karena dengan limpahan rahmatnya kita hadir di tempat yang penuh dengan keberkahan ini. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan pada sore hari ini bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan majelis kita pada sore hari ini majelis yang dirahmati dan diberkahi oleh Allah. Salawat serta salam kita curahkan kepada junjungan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang telah menjadi teladan bagi kita semua sehingga kita akan selamat di dunia dan di akhirat kelak nantinya. Bapak-bapak, ibu-ibu, anak-anakku semuanya yang saya hormati dan saya muliakan. Alhamdulillah, onna utakkappo tasselengnga wasengngi loka makkatobba leppereng. Alhamdulillah, egana jamaah anak tauwe kuede mabberjamaah. Okko toli mappakko tuttui modele'na jamaah ewe massempajang dalam lima waktu, mabelai abalae, degaga to kasi-asi kutu kampong. De nale masigi e lapangangnge full massempajang berjamaah assara. Na iyanatu kaminang maressa sempajang berjamaah subuh na assara. Tapi alhamdulillah hari ini pecah rekor. Alhamdulillah. Weh, luar biasa. Tapi loka makkutana. Mappakko tuttu garo? Iya. Mappakko tuttu lima wettu. Jolo, dessa na de umakkura teppekku idi, yolo utane imangnge. Pega imang rawatibna ko. Mappakko tuttu kana jamaah ku penno de nale lapangan namu sempajang subuh. Begitu. Oh, kadoi. Amana bala muballaika. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadomi bawang demi menyelamatkan diri. Bapak Ibu yang dirahmati dan okko toni mappakko tettu, insya Allah mabbarakka yang merejaketta, apa kaya ribahas ko to mammera, senna peringatan Isra Mi'raj Nabi, takka masalah sempajang mi. Jadi ko toni makko iye mabbarakka ni, salama ni, aga bicara mai. Aga bicara mai ko to salama na. Na salama ni tu. Cuma ye miro wakke toreng, ye ko asara bawang na ye bawang masigi mapperingati makke wen, yero bawang na massempajang asara. Emi ko najami asara mangaribi de. Najami issa subuh de, najami subuh loro de, addampengekka maraja. Paggoncinna tanganna suruga sempajang lima wettue. Ko mappettu-pettu batemu massempajang, iyanaritu gonci sippo-sippo tomi tu tawamu. Tapi kangkang itu ko gonci sippo-sippo daripada de sisega, berarti mulugu mua tanganna suruga. Ko de siseng gaga, wabillahi taufiq wal hidayah. Ebo? Ebo? Adi, mappakko tuttu maro di? Asara full? Mangaribi full? Isya? Subuh? De mateppe. Jamaah yang rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ebo? Pasedangkan idi ustaz madari takkalupa. Daripada tau teppu. Aleta yala contoh. Supaya aja tapakkua, betul tidak? Emi tu nama jako de to massempajang, pura ka makkutana ko guru tappung. Baru-baru mo ye, niga jolo puttama suruga? Nasa imangnge? Salama no, Nak. Nasuro ka anna nasa, idi na maju mancaji kaka. Iko napa iko tosi yolo. Ko tama no suruga muhacce toni. Pura si mabbere selleng, giling si kasi, suro ka melo doang tikula. Sisemmu tama suruga, siseppo-seppo ya aja na sitengnga-tengnga. Majako sitengnga-tengnga mi. Sisemmu tama, patama maneng ni. Supaya maccoe tokki, alhamdulillah. Eko ya melo doang de napa kor lampena? Mahonco mi. Pak madodo nya anuku kasi babuaku. Aronifi. Biccu baruku de wata manyawa. Dan apa ada koi ma, apalagi ko masigi mappake, pasti sejahtera. Pasti sejahtera. Ko de usala gajina bangsana ko masigi mappake ta 5 juta lo yase. Begitu kan? Berapa gajimu di sini? Jujur kok, kumintakan kok. Ih, apalagi bapak lu latto-latto, ih. Iya toh? Barakkana. Barakkana, tapi ingarangi. Ingarang toi. Ini ko macam mangi latto-latto, sidekka toi. Iya, sidekka toi. Alhamdulillah. Sidekka toi, apalagi kalau sedekah sama seorang ustaz, apalagi ufoni terus terang ngaji marenta loto matu. Lebih baik upau daripada lisu ka manoko-noko. Maka desa aja na masoko mai. Ibu? Oh, Ibu. Siangka memang metto mi, betul tidak? Nah, yang mana mi ro muduppa? Sidekkamu itu muduppa, mujuju bakimu, mujuju bosaramu, mebbu ko beppa ta subuh-subuh mobi mako. Ya mana mi tu muduppa mabangun kamana ni apalana tajo ko ke suruga. Cuma ko de mupegau'i sempajang lima wettuewe, majjuju baki ko lo ti beppamu, tama bakimu suruga, iko depa ko gaga. Iya. Betul nih. Aja mucapai deceng taccedde e. Magai, namuni pada mi sibatu awi tu deceng pappe cedde e, ko nawalekki Puang Allah Taala, de gaga paggangkanna. Tongke teppana mateppe. Todega teppana de mateppana, de meseng ke yoli ko todega teppemu, tongke memang teppana yoli. Ibu? Itu. Jadi paling pertama naseng gurutta, imam masuk surga. Selamat no. Kamaneng kamu? Naseng iya tu naseng imange. Agaro? Alena mimangi mabbere jama berarti nyameng, dega susah. Biasa tu gaga to masussa tina massempajang, engka massempajang passasang. Engka massempajang massasa, de gaga tu mattengngang, Allahu Akbar, de tu siwada anu muala kasi deppe, de gaga tu. Makanya ko engka massempajang pasti makessing assisompungenna padanna rupa tau, de gaga sisala-sala. De gaga na de na siwada tu. Ko massempajang, wa purana ba, makana la yadkhulul jannata qati'un, de na tama suruga to ye pappettu assisompungenna padanna rupa tau. Engka ga massempajang passasang? Engka ga? Engka? Degaga? Purapi? Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu? Pak? Alhamdulillah. Tama suruga. Maka maneng kasi, Bu, imange? Nase, abbaca doa salama. Imange to. Nyameng, anre maneng, degaga sussa tu. Kaga to mannasu masussa. Kada wende tana je baca doa salama yang nyameng. Contoh. Losi madang sita. Losi pada model ko lipasella tawede tu, ko madang ita. Accappurenna, boy. Ilemmesi, macam itu mati si, imange to. Pura sioro, imange maneng, imange maneng, imange maneng. Ko paham, Bu? Iya, maka tona pale yakkasi paccarama ka. Nasa jolo-jolo. Paccarama ko nadi ka? Iya, Bu, paccarama ka. Maka toni ya, Bu, nasa de. Iya, iko nasa ipatama ko jolo naraka, mappangaja koro, pato masalah maneng mi koro. Awe, asolangeng patu. Jamaah yang rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Muhammad, sedangkan ko lino maccenne-cenneki, losiki patama ko naraka. Kecuali iyaro natuju naseng gurutta, ko makkeda magai, iko maccaramangi makkeda assekka ko assidekka ko na de nengka massekka massidekka. Anennengi naseng benemu, aja mupanrasa-rasa benemu nalena pallalengi bainena. Bangsana ero naseng natuju. Ka, oh iye Pung, terima kasih. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah. Nah, salat. Sempajakki budi. Yaitu sempajangnge laleng naddampengi tassalata Puang Allah Ta'ala. Antara subuh lokko loro, oh, de nulle jaming aleta de to tappasala. Sempajakki. Cocok naseng ero, naro kada pagalloi baniatta. Tapala togi ero baca-bacana jokkani mabbere jama. Cuma, iyaro ko tolo mabbere jama aja mega protes. Imam diangkat untuk diikuti, bukan untuk dilawan. Nappi salah cedde imangnge mapprotes ni. De'pa nalesu, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum." Mette mani koro, mette koro, mette koro. Aga na jadi imam, salah, salah, lebbi ni ko memang, maga. Syukur, syukur, ko na palettu mimbar selleng. Maga ni coba na mattengngangi sujud, na luppe kowe, lono maga. Loni maga. Bu? Napa ko to massempajang, cocok ni, pura ipaham maneng makkeda sempajang paggoncinna tengngana suruga. Kunci segala kebaikan, diterima segala kebaikan kalau bagus ki sholatta. Betul, sholat pencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Betul. Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sempajang lebih baik anu mappajaja. Betul. Iyatu sempajang laleng nadampe atassalatta Puang Allah Taala. Betul, jamaah yang rahmati Allah. Cuma aja massempajang bawang, pakessingi tumakninana. Aja mamaling-maling. Pertama, aja massempajang pada sese manukengnge. Kata tu massempajang sese manukeng? Allah. Magoko. Massempajang mappito-pito. Takabbere ni. Mugangguki. Engka to tu, engka to, engka to, massempajang. Allah, marukkani samanna Pu Imang. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alena marukka to bacai. Kenapa ko tiko mana pale maju koro mancaji imang? Aja mugangguki. Engkani imang. Engkani imang. Pada ri imangnge, ko malolo mappakko imangnge, imangnge mako apalagi lo tama ramalangnge. Jakka masuruga pada yakkatte pada muaddempereng mi tama naraka. Apa nonreni iya masussani yati. Massempajaki aja mubalai. 20 rakana, de' nalebbi, de' nagenna 7 menne. Imanna mapance, malolo. Idi matanreki, Allahu Akbar, subhanallah. Tokkoni ada di napi ya welekkai, maga ko tu. Pura wampareng, pura wampareng nana, kaena, napi dua raka, uwanani kakak jolo-jolo na. Ammana na suruga makkattena iko tama suruga iya mupaleppa naraka. Manyanyawamu tu na maponco lekkekmu. Di lampena lekketta, nappaki tokko, sujud ni, maga ko tu. Aja mubala pagalle tumakninana. Aja kammana massempajakki na ternyata tappo keppole yolo mero appalanna makkeda de' gaga sia-sia bawang. Maka toni baru de' nengka nassempajang. Iyaro de' nengka nassempajang, dampa-dampa ko. Iya mubatama na lekki buru ena, ko de' nengka massempajang. Amana lekki buru palesu ni pakkitamu memang. Ipalesu parengkalingamu, ipalesu pappena, muita maneng pada-padamu icalla. Ke, kuburu mega he. Mega majjallo koro. Mega majjallo. Gora palisu, ka palisu, ka palisu, ka palisu, ka palisu. Mega kue. Ko cako mateppe, jokka na mucellengi. Bo. Masangame ko de' nengka to massempajang, mega tamani lekki buru e. Ipalesu pake, ipalesu pake. Gora, "Ya Rabbi, irji ila dunya." Oh, bo, palesu, bo, rino, bo. We, palesu, lona massempajang, lona massidekka, lona massumba, lona semawa, palesu, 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 ammekko-mekko ko tu. Ako lino manenna to, lettu sikue manenna tu tu. Jamaah yang rahmat Allah. Ibu? Oh, Ibu? Napi tu wettu ni pammeraja Nabitta, ibita Nabitta. Engka makkunrai gocci-gocci timunna. Magaro makkunrai manenna. Makkeda anre gurutta saleng engka makkunrai, ih, paccappureng nasenna 1000 persen manenna na macapila iyatu. Tersinggung memeng no. I Sitti, i Mini, i Rosi, i Dani, i Nani, i Rani. Ah, menre arisammu. Menre kupommu. Ibu. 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 Tapi ko engka makkunrai manenna, ko engka makkunrai manenna macapila, ciri-ciri makkunrai mabessa na malabo. Ibu, aja lalu, assempajakki. Maddeppe malaika ki matamani lekki buru, maddeppe malaika makkutana, "Man rabbuka?" Niga lipau. Nani lagi riseng. Ma nabiyuka, de to, de to nengka yaccacere ampe nabitta carana beribadah to. Ma imamuka, imangnge bane ngarang. Imam Beddu Desa Lautang. Contoh. Contoh. Padahal tanai iyaro namassu malaika. Nigaro, ma imamuka, Al-Quranul Karim. Ko mulai bali iyaro, makkutanana malaika, tamata. Itu magasenna. Passempajangki patama laleng kubur, maddeppe male makkutana, "Man rabbuka?" Niga puammu? Mette mana apa? "Allahu Rabbi, ma nabiyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma imamuka Al-Qur'anul Karim." Makkeda malaika, "Atinrono pada-pada tinrona botting parue, muruntu onro kaminang malebbi ri sesemu, iyanatu onro illiyyin." Alhamdulillah. Itu to makkutta massempajang, ko madang itu berarti ressa. Alo alena na maressa, idi to tu na panrasa-rasa to. Tellungesso tellumpenni bacana Yasin na camate. Toli mureposiki ha. Toli repo mani baba repo. Mate si engka si basingana takkappo. Weh, Puang Allah Taala dampengi tamo. Terutama ya makkunrai. Jamaah yang dirahmati Allah. Makkunrai tu mawatang minreng. Ibu? Taberjangan apa? Ko minrekki tanpa sepengetahuan suami, apalagi de naleppa inremmu, pole mate-mate tadi na proseski. Iyanatu tujuanna sitongenna kui palesso to mate pole-pole yakka wekka tellu, satu, dua, tiga. Magai sitongenna mappauki, mabbarekkadaki, giliki mabbarekkade ridi parakkae. Kan kemana itu sijita na celeng. Giriki ko yakka pammulang, agi po makkadaki, de togaga inrenna ye. Mappakkuro? Ko engka mate makkada de gaga, patteruni. Yakka pertama togi inrenna engka mate makkada engka. Yakka kedua niga sanggup pajai. De gaga mate, taro ko tu. Nah, ini proses tak gato-gato antara langit dan bumi. Nampi tiri di makkunrai mata minreng. 10 mi juta pulianna gallakkai musiuleng. Napatagihamu ta 15 juta siuleng. Namo cesso jo lakkemu nakenna to stroke. Jamaah yang rahmati dan belakang sebab desa gaga kue, de gaga. Komidor ya, anu, Belanda. Jamaah yang rahmati dan Allah. Bu, Pak, iya tu to makkutta massempajang. Bitang ale malebbi Nabitta. Reppa suluni bakkalebu, si reppa, si bakkalebu, si reppa. Niga iya, to makkutta massempajang. Terakhir, jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah. Ngerai sekketta. Ya kami mati nurut baki massempajang, de matu makessing sipuketta pada rupa tau. Salah siddi jala ya tu pakessingi sidekkata sekketta. Sekketta. Pada lena Pung Haji Husairo, nafasuni sekkana ro. Sedangkan itu kupong itu tassidi-sidi sekka itu. Dui mana ya tu yang lihat apa tu? Kemana ni robing kisahmu siabu wita-wita nafasue kore salina. Iya, ya kasi we basi botolo na tarong akaharo. Jamaah yang rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu? Ibu? Tapi yakin nggak? Mabessa lena. Pamage nape takkapo tapanewa na ada katikula ala to bessa ye. To bessa ye. Asal engka to mega campa, wabillahi taufiq wal hidayah. Aya utanrangi ladde tu, enang katoli molli ka ulona madde na mega ladde paccampa. Terima kasih banyak, terima kasih. Aja tagerri-gerri wa, terima kasih. Ati kulalo mani visi. Masoko siki ye. Hawe. Hebo. Aja mu makan di pesu sekkamu, tana toko ya, tana toko ya, tana toko ya. Mupassikola agama, na mau callo doi pamani. Ala ko makkada engka magajinna gurunna, sidekkaiwi, de sana lo salah. Ana pakkapalai molli mangaji to mate, magi muca ganrusu sidekkai ko ri sesena mawasa. Salama maccolo-colo yaro dara toli lolongaki appalang. Aro wettuni pammeraja Nabitta, ibita Nabitta engka to manre buah zakum, liwe paina yaro toba si toba-toba, makkeda Jibril niga yaro? Makkeda Nabitta niga yaro? Napadangi Jibril, makkeda Jibril, iyana to taliwe rekkanna pessui sekke'na. Pessui sekka'mu, kata tu tau lomi pemilihan apa napessu sekka'na. Bawa nifi 12 sebbu, pui, nappa lo mancaji anggota dewan. Ega ko. Dena najellikko. Kan di dalam maga lempung. Anrasa-rasa. Karo pura kayo lima ceramah ko, aja juru teppusan ero kampung. Nalanga tello desa kata nana mana tello ku lettung. Hawe, mu panrasa-rasana paccaramae. Iya tomi je to di bakuro. Tanana, lettung na sengka. Allah, pattodo na mani bawang. Hawe, toba tonga ka kasi. Dewa bawa-bawa kau itu. Nabari kanto ka, saya masih ingat waktu itu nabari kanto-kanto cella. Pura to yara, yalanga beppa. Kebetulan engka sikaporo'na sibawa gana senna, iyaro ketarisallanna, engka kasokkora sibawa gana senna. Agaro, alhamdulillah, lettu mancaji burongko ko Sengkang. Hawi. Ya kare bamani anak-anak ini, mati ni naseng magi nappa ku, ustaz kakak ni, mati ni. Mati ni. Baru-baru yewe. Iyaro ko to mabbere, sisemmu lo mabbere, pakessingi paressa-paressana. Taperjang ada apa? Bukan kita mencela makanan, enggak. Bukan. Aja na gara-gara idi nubba ya prasangka buruk, jangan. Pura iya mabela, Kabupaten Ngare ro maccarama. Kebetulan resenya di Sara, macuka-cuka mia beppana ta. Ya, iya, ya, saya kan suka kalau ada orang kumpul-kumpul di pinggir jalan, upaleppangeng. Sanu paleppangeng, tuda-tuda tona istirahat. Ya lo nama de kakak, tamase-mase itu ane we, beppa we, mate ya rubi bu nasa. Anu na, macukka-cukka ni. Ubarang, tikko laleng ale to hasiri ku ibu-ibu. Aga ugili pada makkada ka, oh, mappakko memang metto miro resepna tekkoro kampongnge, Bu. Toli macukka-cukka memang mi. Dena badi di kue wehe, napi tu pada nakenna maneng ko penyakit gula, Pak, macenni, pada macenningnge. Sukkuruki mani bawang, engka pada nalakko, alhamdulillah. Degaga, alhamdulillah, degaga ye lino lepa-lepangeng he. Aja mutu la berburuk sangka, sogi te aja mutu la kada, aga napego, apa ko mitu najama nama. Awe, sogi ni tai ko engka momo kasi asi, Pak, iko momo na cau sutradara susungi, pole pega ye, pole pega ye, aga najama apa. Awe, hai mutu carita jana ta. Ebo? Ebo? Terakhir, ibitang ale Nabi, ale malebbina Nabitta wettunna iba meraja, engka makkunrai gattung gemme'na. Oh, igattung gemme'na ibolo werede-rede. Mage makkunrai napoji selingkuh. Aja makkada, tobako. Jamaah Subhanahu wa Ta'ala. Ebo? Ebo? Keberhasilan seorang suami tergantung dari istri. Kegagalan seorang suami tergantung dari, makkada maga pale ustaz e? Iya, amang mopa. Apa de gaga? Memang. Promosi. Amana loi, amana loi tambe di menre fungaji, ana mai. Jamaah nama belakang. Ibu? Loki mita contoh kecil. Karena baru-baru diputuskan. Sisa meni lanta tenna mancaji Kapolri. Sisa meni lanta tenna mancaji Kapolri. Gara-gara makkunrai nenna. Laba lakkana lo mappalone nakanrusu, nakanrusu tosi alena mattarima. Ya anu ka, mappakkui ka, ipappakko ka, nai ka. Nenna. Makani ko mappakkoniro. Buranewe pusitona ko jama-jamange, nala marippe raja, tembak, dor, selesai. Tanpa pikir panjang, makani ko mappakkoro. Koro mana? Napi tu ridi makkunrai jaga ini. Jaga. Desa gaga kue behe. Makkunraina mi Balanda waseng. Jamaah yang rahmat dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, mudah-mudahan apa yang saya sampaikan pada siang hari ini ada manfaatnya untuk kita semua, lebih-lebih untuk pribadi sang pembicara. Terima kasih atas segala perhatian. Terus. Terus. Tambe-tambe di sana pello. Jamaah. Ibu. Ibu. Bu. Begitu mi di. Ku ingat di sini banyak orang, sebelum saya akhiri jamaah. Siapa baca doa, Nak? Iko na, idi na, idi na. Imatosiki, idi na. Idi na, baca doa nanti, ya, Nak. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah, taddampengeng maraja terutama kepada Fung Haji. Ini di luar kontes. Kesempatanku to nakasih. Insya Allah tahun 2024 engka katu kasi tama calon anggota DPRD Provinsi Sulawesi Selatan. Atau kaya? Awe. Lobi sogo ye. Matong-matong engkalinga jolo. Engkalinga, desa bunga-bunga, matong-matong ka. Mana kecako? Awe, makura teppai. Tosogi memang metto mina teppari. Insya Allah tahun 2024 kakak tu kasi tama calon anggota DPRD Provinsi Sulawesi Selatan. Aja sana makin insya Allah jolo, engkalinga jolo lettu. Awe, insya Allah tahun 2024 kakak tu kasi tama calon anggota DPRD Provinsi Sulawesi Selatan, dapil Soppe Wajo, insya Allah. Pada idi mitu kasi urenua, tatoddoka pale alhamdulillah, caki pale toddoka, toddo lalo ka kasi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.